Komo parti di e selebrashon nos tin un parti di sport ku nos a kuminsá kuné aña pasá. Nos a kuminsá kuné den kazèrna. E tabata tin un akohida hopi grandi ku e veiligheidspartnersnan, pero debí ku pueblo no por dis drenta zomaar den kazèrna, nos a disidí e aña aki pa bin hasié pafó di kazèrna unda ku pueblo tambe por bini i presensiá ful e evento aki unda ku e veiligheidspartnernan ta bai kompetí kontra otro akinan na Bushiri, eks tereno di Bushiri Hotel. Nos ta tresiendo tur e veiligheidspartnersnan huntu, mayoria di nan. Nos tin polis, KPA, Herstel, SEA, kia, nos ta invitá duane, nos tin diferente organisashonnan ku a wòrdu invitá pa forma parti pa tambe nos por fortalesé e kadena hudisial. 7 di aprel ta nos fecha natal, korektamente e aña aki mirando tòg ku e ta kai riba un djadumingu nos a disidí tòg pa selebr'é 5 di aprel kual ta djabièrnè awo. Di un or pa sinku or e ta open pa e públiko, no mester paga, no tin ningun fee. Lo tin kaminda unda e públiko lo por para wak i lo por kumpra kuminda, lo por kumpra koi bebe, anto enjoy di e obstacle course aki. I na final tambe lo tin un viering chikitu unda ku nan lo por presensiá e momento aki. E evento ta un un obstacle course kaminda ta bai tin diferente obstákulo unda ku e ta bai challenge kada persona físikamente lokual ta parti forsa, endurensa, pasobra bo ta bai ya pasa e reis den solo, dus bo mester deal ku e parti ei tambe. Nos ta yuda hopi biaha na skolnan, duna voorlichting, duna informashon, hopi biaha nos ta yuda tambe ku goeie doelnan. E aña aki tambe nos a yuda na diferente okashon, ke men mi tin ku bisa nos ta hopi tòg aktivo den e komunidat. E fundashon ta Beyond Sport Limit, anto sin nan esaki no lo ta posibel, dus nos ta agradesí nan grandemente pa e koperashon aki. Mi ta kere e teamnan, kada veiligheidspartner lo entrega e personanan mas kualifiká pa pa hasi e evento aki i mi ta sigur ku ku e lo bira un éksito. Dia 5 di aprel ku ta djabièrnè awo, bandi djedosor e teamnan ta bai yega pasobra nan ta bai haya un un briefing di safety promé. Anto pa un ora eksakto e promé dos teamnan ta bai kuminsá. Esei ta lo sigui te mas o ménos 4 or pa 5 or di atardi. Despues di esei te ku 6 or nos lo tin un entregamento di premio. Anto di 6 or pa 9 or nos lo tin e happening ku ta di Arumil mes aki nan mes.